Mae angen I bawb fyw yn rhywle. Mae pawb yn chwilio am y tŷ delfrydol iddyn nhw I hunain. Pan mae rhai pobl yn chwilio am dŷ, maen nhw'n adnabod beth yw I anghenion nhw. Maen nhw'n adnabod yr angen. Mae yna rai pobl sydd â llon tŷ o blant, angen 2, 3, 4 stafell wely. Mae yna rai pobl fel fi sydd â gormod o lyfrau angen rhywle I roed y silffoedd llyfrau. Mae yna rai pobl sy'n hoffi treulio amser yn yr ardd ac maen nhw'n adnabod yr angen drwy weld tŷ sydd â gardd fawr. Mae anghenion pawb yn wahanol a'r peth pwysig wrth chwilio am dŷ yw adnabod beth yw eich angen chi. Dwi wedi byw yng Nghaernarfon nawr ers rhai blynyddoedd a pan nes I symud I Gaernarfon gyntaf o'n i'n byw mewn fflat ond fe ddaeth yr amser I fi chwilio am dŷ I fyw ynddo fe. Oedd gyda fi rhai pethau o'n I eisiau lle I gadw'n llyfrau, o'n I eisiau lle I gysgu, o'n I eisiau cegin fach ddel. O rhai pobl yn licio tai newydd, ond mae rhai pobl fel fi yn licio hen dai a cymeriad. Ac wrth bod fi yn mynd o gwmpas yn chwilio am y tai, ymlaenau y meddwl I oedd bod fi'n adnabod beth oedd fy anghenion I. Y cam pwysig yna o adnabod beth yw'r angen. Mae'n hawdd iawn I ni feddwl yn unig beth yw yn anghenion ni. Ond mae'n bwysig I ni gael llyged ar agor, calonau ar agor hyd yn oed, I weld beth yw anghenion yn cymuned ni. Beth hyd yn oed yw anghenion ein eglwys ni hefyd. Dros y 7 sesiwn nesaf, byddwn ni'n edrych ar lyfr Nehemeia yn y Beibl. Llyfr sy'n sôn am sut nath Nehemeia a'i ffrindiau adnabod yr angen a mynd ati chwilio am yr ateb gyda help Duw yn eu tref yn eu dinas nhw. A gobeithio fydd y 7 sesiwn yma yn helpu ni hefyd adnabod yr angen ac adnabod yr ateb trwy nerth Duw I broblemau I ddod ag atebion i'n cymunedau a'n eglwysi ni. Dwi'm yn gwybod beth yw'r pella o adre dych chi wedi bod. Dwi'n meddwl mae'r pella dwi wedi bod ydy'r Ukraine. Dwi'n cofio pan o'n i'n hogyn bach nath mam a dad yn anfon I aros efo nain yn Penrhyn Deidraeth. Ac yn hogyn bach fe ddath rhyw hiraeth mawr drostai. A dwi'n cofio deud wrth nain mod I eisiau mynd adre. A fi oedd rhaid I dad yrru yr holl ffordd I Penrhyn Deidraeth I nôl I. Oherwydd bod hiraeth arnau I fynd adre. Dwi'm yn gwybod os ydych chi wedi bod I ffwrdd o adre yn bell I ffwrdd a clywed rhyw newyddion anodd falle am rhywbeth sydd wedi digwydd nôl adre. Mae newyddion felly yn dychryn ni a mae newyddion felly yn codi hiraeth arno ni. Ar ddiwedd y sesiwn gyntaf yma, gobeithio newn ni adael I her Nehemeia yn dreiddio mewn I ni. Gobeithio newn ni weld yr angen yn ein cymunedau ni, fel nath Nehemeia weld yr angen yn Jerusalem. Wrth I Nehemeia adnabod yr angen oedd yn ei gymuned ydyn ni wedi adnabod yr anghenion yn ein cymuned ni.